Lawv, nej saib tus viv ncaus thiab tus tij no mus ua si nawb. Nej leej twg paub tias thaj chaw no nyob tom Nyab Laj teb los yog tias nyob tim Meskas los nyob sab Suav teb na, ces qhia tuaj na. Kuv tsis tau mus ntau thiab, kuv nyuam qhuav mus lub tom hais tias Xa Pas Nyab Laj no yom. Ces hais tias thaj chaw no yog tias yus ob niam txiv xwb ces yus tsis kaj mus thiab, yog tias yus mus mas yus tsum tau yog phooj ywg coob tus thiab yom. Es ib yam ob tug zaum ib tog, ob tug zaum ib tog thiab ko mas tsis tshua rhiab hauv ntau na, tab yog yus ob leeg xwb no mas ib leeg nyob ib qho mas yus muaj qhov ntshai thiab, ho yog tias yus ob leeg zaum ib tog no los nws muaj qhov tias yog tej ko na ces ua rau yus ceeb ceeb yus. Lub laub ntawm no nws txawj txawj hem neeg os, yus ob leeg ces muaj qhov kev kam tias yus ntshai yog kuv kiag los kuv yeej tsa suab quaj na yom, tab sis yog yus mus coob tus ces ib tug luag ib tug ho ntshai ces yus ho muaj qhov siab loj zog thiab ko na.